Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Februari 2017 bicíbbaror hóbor. Añí Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkí. Ruáingar mamalaré UN Security Councilor mazé tulíbolla kucíc gorédde yían zana giyé. Kiristan dormor dhoóñr hásti Pope Francise Ruáingar mamalar uore afsús goijjé uggúa mitinor mazé. Ruáingar uggúa dhoóñr hásti entekal óiye Bangladecór uore, tamám Ruáinga ókkolóre duar dorhás. Mongdor Al-Eden iskulor mazé Ruáinga student ókkolóre form fill up gorábar emtahán dito nodibó buli hoiyaré sera sera ma ókkolé. Naingansa siza helicopter Ruáingar hátor mazé gosábolla buliyaré President U Htin Kyaw-ye commission bañdí diyé Arkanot. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. 9 October baade lótiyaré Uttor Arkanor mazé Borma gormentor militari ókkolé Ruáinga ókkolóre hód sára zulúm goijjé dé híyan UN e tahkik goríyaré report niyalaiyé dé híyanor uore zibá UN or noiya General Secretary Mister Antonio Guterres e UN Security Councilor mazé Ruáingar mamalaré tulíbolla buliyaré sirif ekkán decé mukálefot goilleyó híbattú beci issá Ruáinga ókkolóre yar agottú yó héndilla Borma gormene endilla 3 lombor decór mazé foóñsaibo buli hoiyaré dómki dil dé woktór mazé híbaye nize baze híyanor mukálefot goijjíl. Ehón beci issá híbattú zana asé Ruáingaré Arkanor mazé nosól kúci gorédde híyanot, hétolla híbaye nize baze híyanoré foóñsaibolla kucíc gorér, ar híbattú zana asé dé tolla híbattú hókkan hoón nizor hók boinné dé yíano daházar. Kiristan dormor uggúa dhoóñr hásti zibár nam Pope Francis, híbaye Ruáingar mamalar uore giyói dé hailla uggúa dhoóñr konfarens óiye dé héçe Ruáinga ókkolóre Borma gormene ettorfíya zulúm gorér ar Buddhist ókkolé héndilla noiya Ruáinga ókkolór uore elzam ókkol lagai lagaiyaré Ruáinga ókkolóre beintahá zulúm gorédde híyanor mazé becá becí afsús goijjé. Ar híya baade aró Ruáingar uore hítarar dormor alfas loiyaré Ruáinga ókkolólla dua goijjé. Híya baade aró Ruáinga ókkolóre zendilla niki Bormar Buddhist ókkolé zulúm goríyaré duniyair hár zagar mazé gorí félaiyé, yíanor mazé yó becá becí afsús goijjé. Híya baade aró afsúsor sáñte zeén niki Bormar mazé Buddhist ókkol asé, hítararé yó híyanor mukálefótor mazé zulúm gorédde híyanor naraz zahér goijjé. Búsidongor Temmencengor uggúa ála dorojar Ruáingar hásti giyói dé hailla Teknafor mazé entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híya baade íbar nam accíl dé Janab Háji Sóiyed Alom, bafor nam Háji Moturaman. Íbar Bormís nam accíl dé U Ba Ye. Íba Ruáinga koumor uggúa bicí dhoóñr pehcán accíl, ziyánolla únor zamanar mazé MP-r nomination fail, MP-r bút, bútor nomination fai baade bútor mazé tíail, híya baade héndilla aró héndilla hókumotor dhoóñr dhoóñr ham ókkol goijjíl. Zibá Búsidongor Minza department accíl, híbar mazé nize baze bout bosór zimmadari goríyaré nizor kirdaroré ada goijjé. Yá baade nizor dórmor hamoré yó becá becí sóoille. Héndilla uggúa ála dorojar hásti, hás gorí Ruáingattú giyé dé yíanor mazé tamám duniyait asé dé Ruáinga ókkolóre beggúlune magfurator dua goríyum. Híya baade íbar ahéri makam Jannatul Alam mazé íbar zaga boiccíc óibolla buliyaré fottí ekzone añára dua goríyum. Híya baade íbar zedún górwala femilir mazé asé beggúlune endilla sófor ektiyar goríyaré hár bálai hamor bálai híballa hámica dua goríyum. Arkanor mazé ehón hókumote baade ziín eskulor mazé fonná fora de mastor mastorni ókkol asé, hítara yó Ruáingaré ze honó hókumote goittó saádde híinoré modot goríyaré Ruáingaré gorí dibolla buliyaré kucíc gorér. Zendilla giyói dé hailla ziyán Mongdur Atthadé eskul Hañrífarar mazé asé, híyanor mazé emtahánor bahana di Ruáinga student ókkolóre emtahán di nofaribóu, forom fill up nogoillé hén hoiyaré forom fill up goráibolla buliyaré becá becí kucíc goijjé. Kessú Ruáinga student ókkol ziínottú matár mazé demak asé, héndilla fuain ókkolé zobordostí endilla gorá fadde híyanor ekkán fisóttu ras tákibou hén hoiyaré ítara tuaiyé dé woktór mazé sirif yían lot faiyé. NVC card dhóra diyaré Lumiu zagar mazé Bangali hoi lekíyaré hítarar fóromoré fill up goríyaré héndilla document ókkol banaibólla kucíc gorédde híyan Rohingya student ókkolé Lot faiyaré baade tamám Rohingya ókkolóre zanaiyé. Yá baade aró becá-becí kucíc gorédde NVC kathor forom hísabe fill up gorá fadde yían Rohingya ókkolé zani faijjé. Yíanolla ziín Rohingya student ókkol asé, hítara hoói fari baade yíanottú duré táiballa bóliyaré kucíc gorér. Héndilla fottí ekzone Arkanor mazé asé dé hár eskulor student ókkolé yíanoré buzí faribálla bóliyaré dorhás goijjé. Aró Rohingya student ókkolé hoódde ítarar kucícoré nakamiyab gorón añárar ham, yá baade honó hálotor mazé añáráre emtahán noditó nofaríbou, iín hítara híanor báhana di añáráre zulúm goríbolla bóliyaré rasta banaiyé dé hén hoiyaré Mongdu Attáde eskulottú hóbor zanaiyé. Bormár gormane hár 1 sekend baade Rohingyare Bangali banaibólla aijja 70 bosór lóti kucíc gorí aiyédde, híanoré nakam goráiye Rohingya ókkolé. Zendilla janadde mal kurbani diyé, híya baade nizor ijjotoré, nizor cántire sáf gorí kurbani di baade ehón eddúrot foijjonto foóñiccé goi dé duniyar hár kunar mazé. Arkan hoóde hían Rohingyar, ar Rohingya hoóde hían sirif Rohingyar nam, hén hoiyaré duniyaiye pehcán banadde woktór mazé Bormá gormene ehón arekbar noiya gormen zibá president U Tin Zaw asé, híbaye komicon uggúa baindé hás gorí Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkolóre endilla naingensa sizari kepra dibolla bóliyaré ar zibá komicon banaiyé, híbaré nize baze híanoré fáisala goríyaré president rumottú aró banai diyé. Zendilla Lawaka Wangri zibá asé íba militarittú banai raikké, ar militari saádde ki duniyar mazé hár hálotor mazé Rohingya hoóde hín e decór mazé Bangali hísafe tái faribóu ar baár decótta hísafe tái faribóu dé héndilla kucíc gorédde híanoré ódode ek botolor fanir dóilla goríyaré, eddilla goríyaré hoói diyé. Ziyánolla Rohingya ókkolóttu buzá foribóu dé, hár department ókkol Rohingyar mamalar uore beggún uggúa. Héndilla buzá foribóu. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.